vuelva a su posición. Para mantener el cuello recto. Se siente cálida. Si estuviera más fría, fuera mejor. Por abajo no vale la pena porque ahí estarías torciéndote el cuello. Bueno, ¿qué les puedo decir? No son de esos que se mantienen mucho tiempo apretados y poco a poco crece, porque crece de una. ¿Ves? Crece de una. Está un poco deformado aquí. Pero poco a poco crecerá y se volverá a su tamaño normal. Bueno, esto es caliente. Si no estás ahí, aún así, cuando apoyes tu cabeza de una se calentará. Preferiblemente poner un forro, una tela un poco más refrescante, como esta. Aunque esta es para almohadas más pequeñas. Pongamos para más pequeñas. Le queda hecho licra. Licra de un gordito. Como os falta un buen trozo, porque esto es desde aquí. Le falta un buen trozo. Pero así dentro. Como verán en algunas fotos que alcancé a tomar. Puesto un forro de estos. Bueno, este es transpirable. O sea, tranquilamente si aquí ponemos aire, comenzará a pasar. No la misma cantidad de aire, pero pasará una parte del aire. Pasará nomás. Y bueno, puesto este cobertor, como esta tela no es cálida, es fría, tranquilamente hará sentir un poco mejor al dormir. Para gente como yo que me gusta tener forros fríos, porque este es un forro caliente. Esa tela térmica es caliente, no me gusta. Preferiblemente lo dejaría con esto. Pero como me gustan las telas frías, así como esta, no sé, creo que esta es tela de plástico o algo así. Tranquilamente me apoyo. Puedo dejarla así, tranquilamente. Voy a probar una noche dejándolo así, porque si le pongo dentro de la funda, se aprieta y se hace más alto, como verán en las fotos. Entonces si lo pongo así, puede que sí pueda dormir. Veamos si no me sale el forro. Si es que digamos comienza a caerse el forro así y ya tenga el calor, tengo que estar dormido ahí poniéndome así. Veamos una noche, porque recién me llegó este producto hoy. La otra almohada está de venta, esta es de uso para saber cuánto dura este tamaño, hasta que se haga más plana. Tiene un grosor de 15, 16 por ahí. Veamos cuánto dura. Porque este se le usará para diferentes funciones. Esa es una. Aquí va a haber otra. Que el celular se quede quietecito. Esa es una. Bueno, aquí atrás iría otra almohada. Aquí sería otra. Como ven, de 75 centímetros. Voy para la cabeza. Sin la publicidad. Tranquilamente se puede ver la tele que está para allá. Y se tiene la espalda apoyada. Y bueno, si es que les incomoda la cama, tendrían que usar otra almohada.
es que pasan mucho tiempo sentados en la cama. Y tranquilamente estarían así. Pues así, esto no estaría así. Aquí atrás tengo puesto una almohada, pero un forro no me queda bien. Así y así. Así quedaría. Tranquilamente, como ven. La cabeza. A veces se ve el video de mi cabeza. No, no se ve. Bueno, ya se quedó quieto. Bacán. Así me refiero. Ya depende de cómo sea la base de su cama. Ahora voy a comprar un cobertor entero de esponja viscoelástica. Y así estarían viendo la tele. Estarían viendo la tele y apoyar la cabeza en vez de esto. Eso sí, mejor sería que tenga un respaldar. Pero el respaldar no es tan blando como esto. El respaldar es un poco más duro. Ya depende qué tipo de... ¿cómo era? Tiene espuma de plumón. No, depende la esponja que pongan adentro. El respaldar mío tiene una de esponja dura, casi toda la superficie, y tiene una pequeña superficie nomás de plumón, o sea, esponja suave. Pero bueno, esta almohada multiusos, con 75 centímetros de largo, tranquilamente. Bueno, si fuera más largo, tranquilamente no estaría una almohada pequeña para la base de la cama. Para estar como que medio sentado. Estoy medio sentado inclinado. Así que tranquilamente me lo veo confortable. Si es que aquí no tienen respaldar acolchonado. Pero a su vez también necesitan algo que les haga sentarse no recto. No, o sea, sentarse normal. Sino que medio inclinado como yo estoy. Por eso necesitarían que, no sé, que el respaldar sea con una apertura, como si fuera una olita, una ola, un triángulo solidito, tranquilamente, así un borde solidito, para que tranquilamente se puedan sentar así, casi semi acostado, como estoy haciendo ahorita mismo yo, mire, estoy como que semi acostado o semi sentado. Entonces tendrían que comprar un respaldar con esa forma, para que tranquilamente cuando quieran ver la tele y estén semi sentados o semi acostados, tranquilamente puedan ver cómo, sin estarse apoyando en esto. Esto es duro, es duro. Con el tiempo van a sentir dolor. Es incómodo. Bueno, se sentirá frío ahora, pero hay veces que, digamos, no se sabe estar en camiseta, sabe estar sin camiseta, o bueno, se tiene uno frío y no vale tener estas cosas. Así que estos esponjosos tranquilamente hasta se pueden quedar dormidos así y no les va a pasar nada. Eso sí, si giran se me va a golpear. Y acá no. Pero tranquilamente. Esta forma también es buena. De ahí otra forma. Sería esta otra. Déjenme lo acomodo. La otra forma es ponerle. Déjenme les quito esta almohada porque está. No sé, como que está el color un poco. No despintado, como que manchado. Un poco de las pinturas de mi celular. Bueno, ahora mismo van a ver que tranquilamente esta es otra opción. Uso para la cabeza el respaldar, ya que hice una altura considerable de 60 centímetros, pero visibles son 50, porque 10 centímetros está metido hacia adentro, hacia abajo. Y tranquilamente puedo ver la pantalla de televisión, apoyar mi cabeza y mi espalda acolchonada. Sin esto estaría así y es más incómodo para el cuello a la larga. Antes usaba almohadas, pero por una larga las almohadas comienzan a deformarse y a la vez comienzan a perder grosor. En cambio, con esto tranquilamente funciona bien, así en forma horizontal, forma vertical, tranquilamente te me sirve. Va a tener
también sirve. La publicidad, sí, también sirve. Y depende de la base de tu cama, tranquilamente puede que sea dura, como la mía. Es un colchón Chaiden de 120 latas. Así que si pones una almohada y te pones así, tranquilamente estarás como en la esquina, pero ahora recto hacia, en mi caso, la televisión. Y aquí tranquilamente puede estar sentado más gente. Eso sí, solo tengo una. Tranquilamente tendría que poner horizontal para compartir con dos personas apegados. Eso sería una chica. Con dos chicos sería raro. Pues tendría la otra, en mi uso personal, la otra almohada como esta, porque me vinieron dos. Pero no vale la pena ya que prefiero solo tener una. Mucho espacio ocupa aquí en la cama y la cama está hecho como que, en mi caso, está hecho para sentarse, ver la tele y a la vez dormir. Así que esta forma de aquí es cuando se está uno solo. Es decir, sea estar con dos personas, puede ser apegaditos, o sea, hay espacio. ¿Cómo se ve? Bueno, voy a sentar a otro lado para que vean el espacio. Como ven, se hay espacio. Están apegaditos. No sé si me vean en la cámara. Tranquilamente ahí. Eso es para confortarse. Igual tengo una almohada más adicional. Y esta. Así que tranquilamente estoy salvado. Además no vale la pena mucho tener en una cama muchas almohadas viscoelásticas ya que son bien caras. Bueno, esta va a tener algo adentro, pero no ha de ser como este que es una esponja. Ya con el tiempo ya comienza a deformarse y mire, se está haciendo muy blanda en comparación de esta que es un poco más firme. Tiene hasta un punto en que la que se baja según la fuerza que hagas. Por el momento voy a probar esta a ver qué tal va. Bueno, eso sería todas las pruebas. Gracias.